pini karbi anglong TV9 news kilang arado no pansame kardong pipa jupani. Pini berta thanbang nelimen mirdan phangjupi. Tangte non ki bertang ton pen arjupanita. Ni phai krepor ni dipuarong supialong hempi hotel long kidam tang ni phai kyabar ni WKSA Women Karbi Student Association seng pontang lo. Lapen la so aputak rong asar lapen KSA arpukido tum chitong lun si chingki chingwai pedukon. La son si KSA atum alang letum pan pin khadun si KSA ma te Karbi Student Association prop amen pen abangke amahang pachek pon pedet de pusi alang letum pen RDP dun pen akaprek amen pen le amahang pathek ponon pusi KSA atum namboy pidun. Lapen KSA lapen rong asar atum RDP dun si aning pathe ponlo. Nang telang litum pen kanin je alam the mate kaching vai alam thele arjupan sina. Dipu pen Rierson Hanse report Karbi Anglong TV9 news. Kalang lo. Karbi Student Association alang litum jong si penamata chingrum thek polo te nilitum ke penamat si nilitum WKSA tamen chelar dunik phit po. Chingrum reti ke bang ke nilitum ke lare gidet po. Pini ala Karbi rong asar mai pen sermintum phanang thanang bum pamilo kalang lo bidi surin tum na chipat choi long lo sermintum ma thaet lo je WKSA nitum ke som pen nitum kopina public claim galilo nilitum we are not doing any crime, we are just nitum be organization ke chiseng dun chalata methang swar lo protection aphan methang swar lo aphan ansu se paprang ponang pu aphan sin nitum ke la ke chisong cho lapen lo kachar le so mara tum aphan ansu se lo char le aning padok nang ba phan sin nitum labang so song ke nitum ke dedicate pivet to lalo KSA atum amutik bate chingum dik da ta tong ningam samse pura tong tumba KSA bang sing ko isipet ke latai silo ini tu ma aims long ke kalang lo women apu thak swar lo apu thak si kalang lo sedami silang dam lo bolo te non ni tum ta pinia son son ke alang litum nang kulo je nang litum la ke faction nang pa ong dun lo bu faction nang pa ong dun lo ni tum swar lo ke se pina swar lo ke se pina ma tini tum be ni tum swar lo inglong pho swar lo KSA bu avelang non ko ke la ben ke la lo alang litum chingrum tha chingrum de tha lalo tini litum aphanang point out no ni tum phanang jongoi nang litum affection ang paong dun lopo nang litum chingrum det tha lalo tona tum no KSA pu chiputo je KSA ke lake politically phana important ki phana kali tabe nang tum right chi song ang te non ke do ma KSA tum ke ha tum ang ke politically dong involved dun song do song eklong Ratchari ali pu ajaha ge tum thegam long dakasang sinili jongi ke chok selong ge jongon nang kokbo ajaha ge theglong le mati a box pa therong rang bana ne gari nam nangji pu hai hui compromise rong ta do olo eli tum asi nili tum ke lalo a hope te songi bele ni tum ke chok selong ke jonun dak po nang tum ge nili tum bang ke chok selong ge jongun dak nang kokbo ni tum ke a the non nili tum ko mara phansi ningchi thedam po mati anu tin ta ratchari si pat herong a pak ke la selang litum cha chesong si puni litum pudam de alang tu cha chesong lo mesen lo sira me ratchari abang ke pathinang ne bisni hin penta pudonji tante na litum na bangso WKSA ke seng komane na ke toy bangdo na litum na bangso ta kali la bange komane na ke toy pala melilo la ke methang swar lo tum sung ong si mane nilitum ta non ke tok marli thurdun plut nang polo dolo dak song party atum ke Sedamenon nilitum methang dan ning lasok khai sentiment bang longri longpat cerai kom nang jipen cheng lok nilitum soar lo phat kachima tha sinile methang ko soar lo mo in future if the condition of Karbi Anglong would get worse and worse then kopi chipan bola bang so Karbi Anglong ke athenon puan da there are lot of pending cases do olo isibaka justice pi pa me long pa me pu ilitum theglong le mati la sihala sinang ko nilitum ke victims tumange hala tumge ka phere ka chipatunang lok kanane ka chamdam bintali tum theklong lo sita me hala ka choklen ve ke pathi ve ka tuma bangke hala tumke thong si pajui phoi hala tum bangke jol hai hui lo je song thip nangi ot thip nai puan an si la hai hui si ni tum pudunji la pen ni tum srame rachari
along klam along ma politically kali lahai along bangke ni tum alang litum jong sikhai phana hok pet ka che song lo bola dang te ni tum ta dun si che song dun bakhala alang klam along hai la si don pen ke tum che just thap nang ne je we are doing for politically tang ho rat chali ali phan ta ho jungjung ali phan la bangke nang ne ni tum phan just thap dang ne ni tum hok pet we are a neutral body we are trying to do what student organization have to do organization atum this see student body atum ku pc ki claim nai ma mithang ali phan nang ne pusi ni tum non labang so to set an example of woman empowerment in Karbi Anglong kesini tum chipudamji lasi chorolo lapan sinililam thing ton ponikok kardo isi sub center along doctor tum ka chilang nam te pin ajok a hong jai jo am ta ingram su khangjang na son si Karbi Anglong ar lupel jama dim along ke rada tum kisu ka chilang ja dim sub center mate se ka chilang je hem ipon lo kon ta adim pen adim along ke doctor tum ka chilang dam te pin along ta gupi khangjang na la son si ves Karbi Anglong apar chin thong constituency ar lo la kha ke thom mura ps arong ar lo chitame rada tum kisu ke un ke pho ho se ka chilang ja dim sub center hem ki pipon de da phistame non por ni am ta doctor tum chiwang bi pin lang pusi ada ke do rada tum ning ri jo am pin la pen lang thala bang so hem sub center hem tong tin me me lo mamate marada roi lo maputa tin da me me athe a hem ar lo la pen a hong jaya jo am ta ingram su khangjang lo pusi pachini pon athe ke so ka chilang a hem pulo tangte doctor tum chido vera sonte a hem ar lo la pen a hong jaya jo am ki ingram su se de tia pot lo la pen rada tum kiso ki un ek pho ho chitame dok wan tia pot lo pusi rada tum nang pachini dun lang tha moni da tum rong ara da tum kisok kisung ke pho hut rong rup ajo si se ka chelang jia hem abe pulute ko ana kisung thidung loma lake langdam elo pulute ninduk me me khangjang athe kisok kisung ka chelang athai ka wi hello kisung apar kisung lo posi pachini kon lapen hada ke do ara da tum ka chuni ripon thu alam ke lapu henu non ki wang chilang arni anke labang so sub center hem prapchin penang chelang itha lapen rada tum kiso kisum ke pho hot ki jok ban kilong chia phanang jin so pon tha pusi chinthong constituency arlo kachari bom mac ka hai abijit pho phan rada tum chitame chuni ripon nang ta hadak rang ke tum ka humri dam hot alam thele arjupon itha chinthong pen crimson senor report Karbi Anglong TV9 news Kardom Karbi Anglong TV9 news kalang rat kitu an fans taminilin pen kardom pajir poneglong at non abang nilitum ladak pirangke hin pen nang ko humri inang kok athe bangke isining duk mi alam lo ladak West Karbi Anglong chingthong constituency arlo ladak morap ps along ladak non ilitum theklong lo yolapu isi sub center lage sekelang hem polo tola puson ingram su ason ke chok chedet ason se ilitum thekponong lo lage isi sekelang hem polo tola dak rong rup rat atum ki dukisung se ka chelang hem lo isi lang dam polote mon se tame piniar ni ana bangso hem la dak kim lo la bangso se chelang hem sub center se tame kim lo se tame non pu anar ni tame doctor tum tame la dak wangwe la pen ke dawai mu la pen ke itum se non pu anar ni tame la dak rong arat atum ki dukela ke sukun tum tame la bangso hem long non pu anar ni tame se ka chelang pun thekponong le pin lang la si la dak ke duke ke la rong rup tum han matha pon pensini tum la bangso hem along non rat hong jai along ni tum ka peklang je phansi la bangso a hem sub center se ka chelang hem a phanil tum pini dak media tum peni tum na humri iglo la pen ke lahai arpong se tame hinune de je porlo se tame non pu anarni se tame doctor tum tame kopi ko son ka matha penone la puson la dak a hong jai along se tame non pu anarni se tame doctor tum ka chewang we pin pen jok se la puson ingram su pini yar ni tum thekpanong lo la se non la dak la puson pen jok sing tum la dak na humri ina kok pinia berta ke lang si intong pon ikok lo domi thangmi